I must be near the spot they told me. I see it in the distance. Okay, now I have to run. Ahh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 
Okay, the gate is right here. Open Sesame. It worked. Why are these chairs tipped over? Did something happen? Maybe this is why they sent me here. It looks like something ripped off his arm. Man, what could have caused this? What was that? Oh God. Help. Get me out, someone, please. Yes, it's stuck. Yes, please open Sesame. No, I have kids.